Рукъя доьшучаьрга иштта хӀора шена и рукъя деша дагахь волчуьнга Аятул-Курси диц ма делахь аьлла хьехар до вай. Ас цхьа дийцар дуьйцу хьуна, суна шайх Ӏабдулла ал-Къасиро дийцина долу, Дала Ӏалашвойла и. Цо боху, цхьа стаг веара суна тӀе. Цо дийцира: «ХӀай шайх, сан хӀусамнана хьехархо ю. Цу ишколехь вон хилла шеца хьоьжуш болу зударшна юккъе охьайоьжна и. Ткъа цуьнан цӀийндеца зӀене бевлла уьш. Цо ишколе а веана, скорый тӀехь дарбан цӀийне йигна и. Массо а кепара талламаш а бина, хьан хӀусамненца цхьа а хӀумма а дац элира лоьраша. ЦӀе йигира цо и, кхийтира и цунах хьакхаделларг жинийн лазар дуй». Цу Ӏелам стаго дуьйцу, шена тӀе а веана хаьттира цо: «ХӀай шайх, хӀун де ас?» аьлла. «Цхьанне тӀе ваха ца оьшу хьуна, айхха Къуръан деша ахь хьайн хӀусамнанна», элира цо цуьнга. «ХӀун деша ас цунна?» аьлла хаьттича, «Аятул-Курси деша», элира шайхо. Ткъа шен хӀусамнана йолчу юха а вахана, Аятул-Курси деша волавелира боху ша цуьнан. 150 туса и дешарна тӀекхечира боху ша, тӀаьхьий-тӀаьхьий доьшуш, саца а ца соцуш. «Аллаху ла илаха илла хӀувал хьайюл къайюм» олий и чекхдоккхий, юха а доьшуш. Ткъа ша 150-лах и дешарна тӀекхаьчча, цунна чохь долчо мохь хьаькхира. «ХӀаллакдеш ду ахь ша, дуьйш ду ахь ша», бохура цо. ХӀусамдас элира: «Ас кху аятаца дагор ма ду хьо, хьо хӀунда даьлла сан хӀусамнанна чу?» Юха иштта а дара, вуьшта а дара аьлла, цхьацца хӀума дийцина, дош делла араделира и. ХьалагӀеттара и зуда, хӀун ду суна хилларг бохуш. Цхьа де герга кхетам чохь йоцуш даханера цуьнан, ихканчера дӀаестанча санна яра и. Аллахьан хастам беш дуьйцу цо, дика наб бина, кхин шеца са могуш ю аьлла хӀумма а доцуш дӀахӀоьттира и. Шега и хьехар динчунна тӀе а вахана, хӀай шайх, хӀара а, хӀара а хиллера аьлла, дийцира цо цуьнан. Хастам бу Аллахьан, хьан хӀусамнанна дарба дина волчу, элира шайхо. Цул тӀаьхьа кхо де даьлча, цуьнан кхечу гергара зудчунна чу делара жин. ХӀокхарна хилларг шайна хезний дела, хӀокхунга зӀене а бовлий, хӀокхо цуьнан а доьший арадолу цунна чу делларг а. Цул тӀаьхьа цуьнан хӀусамненан гергара зудчун изза хуьлу. Шайхана тӀе а воьдий: «ХӀай шайх, суна го баьккхина хьийзаш ду-кх и шайтӀанаш», олу цо. Шайхо юха а хьехар до цунна: «Хьо а, хьан доьзал а и Аятул-Курси дешарца ларло шу церах», олий.